Ока тугим кеме апты. Кушиди. Канака кушмасын, ока тугим кеме апты деда. Кушидеми? Даден хар кун сёмкада болса, иште болса, кызым, вақты йок ку. О, ёшсыз, да, манда битте идея болды. А, ёгы, ёгы. А, будады. Нема гэп, тэштэйми? Ха, тэмчу, ойм, гуша кискен ад. Гуш? А? Ойын кады? Ойя! Нема, муну бол, тэштэйми? Хар гуша кимыз кели апта. Йо, гушку, майлы, качан бол? Чудэ, бізаге вақта ажыратмыз, білмейсіз ам. Хоп-хоп-хоп, майлы, гушку, еміз. Кеттік. Ағат маңын айткен жөге барамыз. Дадасы, машин рай туды ма сізге? Досыңыз көрінішіге қарымыз, гушлардың мазалығыны көрсіз, башшы шына қазы маза қыламыз. Мазалығыны көршіңа. Дадасы, кеттік, юрин. Не чалик деген, де? Дада. Официант. Официант, біласын? Біріншіге чүкінші, икіншіге шашлик, үтіншіге... Zor mu? Ha. Hadi bakalım başla. Hadi hadi hadi. Onaş. Ne çalık dedi? Dada. Hop hop hop. Onaş, ne çalık dedin? Haydi dur. Balansla. Gerek korunmuşlar. Ola, tu dizi, kit gen yürüyle. Ateş açın karmalı. Hop. Nasıl? Aha. Hey!